Karbi Anglong স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ এজন বিজেপি জনপ্ৰতিনিধিৰ ওপৰত নিজ সমষ্টিৰ ৰাইজৰে প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী। অভিযোগ, ৰাইজে নিজেই ভোট দি জিকাই পঠিওৱা জনপ্ৰতিনিধিজনৰ অৱহেলাৰ বাবে এতিয়াও উন্নয়নৰ মুখ দেখা পোৱা নাই লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বমৰুই আদৰ্শ পলিং ষ্টেচন নং 73ৰ সাতখন গাঁৱৰ গাঁওবাসী। হয়, বমৰুইবাসীয়ে লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বিজেপি জনপ্ৰতিনিধি ৰামসিং টিমুঙক কেইবাবাৰো সাক্ষাৎ কৰি ৰাস্তা ঘাট, বিজুলী আৰু পানীৰ অভাৱসমূহ অৱগত কৰাৰ পিছতো গুৰুত্ব প্ৰদান নকৰাত প্ৰতিবাদ মুখৰ হৈ পৰে সেই অঞ্চলৰ ৰাইজ। পৰিৱৰ্তনকামী বিজেপি চৰকাৰৰ সবকা সাথ, সবকা বিকাশ আৰু বিশ্বাসৰ শ্লোগানেৰে দেশবাসীক আহ্বান জনোৱাৰ দলটোৰে এজন জনপ্ৰতিনিধি নিজ অঞ্চলৰ জনসাধাৰণৰ অভাৱ অভিযোগক গুৰুত্ব নিদিয়াত ভোট বৰ্জনৰো হুংকাৰ দিয়ে সমষ্টিবাসী ৰাইজে। ৰামসিং টিমুং গ' বেক, বিজেপি জিন্দাবাদ শ্লোগানেৰে প্ৰতিবাদ মুখৰ হৈ পৰা প্ৰতিবাদী জনতাই বিগত নিৰ্বাচনত কৰা প্ৰতিশ্ৰুতি জনপ্ৰতিনিধিজনে পালন নকৰাৰ বাবে মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য, সাংসদ আৰু বিধায়কক অতি শীঘ্ৰে বিবেচনা কৰিবলৈ আহ্বান জনায়। চামৰেলংচুৰ পৰা লংগমণি ইংতিৰ report, News 7 North East. Ramsing Timung go back pu kopi ajoine lo ketok? Ramsing Timung along nelitum ningkan pho dodundet aphi sitame non puta nelitum aphan kopilo kera. Ramsing Timung go back, nelitum go back, Ramsing Timung go back, go back. VP long live, long live, adjust nelitum la. Long live, long live, ke problem abang ke lalo je, go back, SGB, long live, long live. SGB Sar Milik post along asopo Rajiv Milik alangli ningkan hini kepleng bonong. Nelitum party hoi pen, nelitum secretary president pen, ko-an ahem kedam, writing pad nangtokdun nang puta batai batai, lapen ke nangpachunpi nangpo puta batai batai, ningkan hini kepleng dopo. Ta non puta alangli lamchak nangchipipet lapen nangpachunche. Kevangji election alangli jongsi ticket long pulote nelitum dak pak ta nelitum jokponpe alangliphan nilsi nelitum dak piji. Ramsing Timung mate Langpher MAC nelitum Bomrui arat aphan diya nangthang hetik, nelitum tovar pekpe lapen alangli ningkan pho plengdet pen pini arni sitame nelitum booth committee atum aphan masap so tame kevangji aphan nelitum chahak tame vangve.